Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аԥыза-министр Артур Амқәаб Ԥсоу аҳәааҿы аилацәажәара мҩаԥигеит. Аҩада Ешыра ақәыршҩы ӷәӷәа иахҟьаны иҿыбгаз амҩа аиҭашьақәыргылара иалагеит. Аԥсуа-адыгатә напҟазара алыхымҭақәа аатит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аофициалтә визитла Аахыҵ Уаԥстәыла даҭаауеит. Рауль Ҳаџьымба дрылахәхоит Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәынҭқарра ашьақәгылара 25 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Иазгәаҭоуп Рауль Ҳаџьымбеи Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Леонид Тибилови реиԥылара ҳәа аанацҳауеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла шьақәгылеижьҭеи 25 шықәса аҵра идиныҳәалеит Ауаԥс Жәлар Реизара аиҳабы Анатоли Бибилов. Иахьа ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла ихьыԥшым жәларбжьаратәи азхаҵара змоу ҳәынҭқарроуп, уи аҿиареи аҭынчреи рымҩа иануп. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ҭоурыхлеи традициалеи еизааигәоу аиашьаратә республикақәоуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡан ҳара ҳпарламентқәа ирылшеит аусеицура рыбжьаҵара. Агәра ганы сыҟоуп, ҳаԥхьаҟагьы уи аҿиара аиуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥхынтәи акурорттә сезон аихшьаалақәеи ҭагалан инагӡатәу аусқәеи, атәыла анҭыҵ ақыҭанхамҩатә аалыҵ агареи ирыдҳәалаз азҵаарақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Артур Амқәаб аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәеи изыхәҭоу аусбарҭақәа рспециалистцәеи алархәны Ԥсоу аҳәааҿ имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иазгәеиҭеит ԥхьаҟатәи асезон аҽазыҟаҵара иахьа анаԥшарктәу. Уи игәаанагарала, Адлери Гагреи ирыбжьоу адәыӷба амаршрут иҵегь иацҵазар, ауаа рзы уи акыр иманшәалахоит. Иара убас аҳәааҿ иҟоу аҭагылазаашьа арманшәалара иацхраауеит мшынла аныҟәарақәа реиҿкаарагьы. Уи игәаанагарала, ауааԥсыра уаанӡа аҳәаа излахысуаз ацҳагьы ахархәара азутәуп. Иара убас Артур Амқәаб иҳәеит иахәҭаны ишиԥхьаӡо аҳәаа шаҟаҩ иахысыз аилкааразы иҷыдоу аԥхьаӡагақәа рықәыргылара шаҭаху. Сынтәа аԥхын ҳтәыла иаҭааз асасцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәаз хшыҩзышьҭра азуны, акурорттә сезон хар амамкәа имҩаԥысит ҳәа азиҳәеит акурорти атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа. Анаҩс иалацәажәеит Аԥсны иаадрыхуа аалыҵ аҳәаа ахгара иадҳәалоу азҵаатәқәа. Хәҭакахьала иазгәаҭан ҳтәыла иалырго ашәырқәа рҟынтәи ацитрусқәеи арасеи шракәу еиҳа азҿлымҳара змоу. Ҵыԥх 36 тонна амандарина аҳәаанырцә ишьҭын, аха абиуџьет иахыԥхьаӡалаз 2 миллионки 700 000 мааҭ ироуп. Артур Амқәаб иазгәеиҭеит арасазы арбагақәа еиҳа ишылаҟәу. Убри аҟнытә аминистрцәа реилазаара аӡбамҭа аднакылеит араса аҳәаа ахгараан ашәахтә ахшәааразы. То любой крестьянин, который работает, никто у него не собирается брать пошлины или налоги. Берут только у тех, которые перевозят. Обычно перевозчики не являются производителем. Это немножко другая работа, мы её тоже поощряем, никто не мешает, а наоборот. Если мы не будем решать эти вопросы, то наше дальнейшее развитие экономическое, социальное, конечно, будет задерживаться. Аилацәажәара анаҩс Артур Амқәаб аҳәаа Ԥсоу агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ дахәаԥшит. Сима Аргәын, Рената Шьакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аделегациа алахәын сентиабр 1 инаркны 16-нӡа Италиа имҩаԥысуаз 79-тәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа. Аделегациа иалахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа, ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа, иара убас адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа. Ацәыргақәҵаҟны ирбаз, ираҳаз, насгьы аԥсуаа рделегациа Италиатәи ареспубликаҿ ишрыдыркылаз атәы ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Иара убасгьы аделегациа иалахәыз рҭакқәа ҟарҵеит ирыҭаз азҵаарақәа. Аԥснытәи аделегациа иалахәыз русутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаланархәит Италиатәи ареспублика ақалақь Бари имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи 79-тәи ацәыргақәҵа. Ари ацәыргақәҵа ԥхьаӡоуп зегь реиҳа ауаа зҭаауа ҳәа, есышықәса иара рхаладырхәуеит 2000 реиҳаны Италиатәи аҳәаанырцәтәи аилакқәа. Урҭ иӡырыргоит раалыҵқәа. Fiera del Levante — одна из самых крупных и масштабных и, в принципе, посещаемых выставок в Италии. Скорее всего, она идёт второй после Экспо, всем известного Экспо Милано. У нашей делегации, значит, был свой стенд. На стенде было чётко прописано «Республика Абхазия». Наш стенд пользовался колоссальной популярностью. Посещаемость нашего стенда превышала 2-3 тысячи человек в день. Аԥснытәи аделегациа ацәыргақәҵахь инаргеит ҳтәылаҿы иҟарҵо ақыҭанхамҩатә аалыҵ ахкқәа рацәаны. Аԥсуа павилион иаҭааз аӡәырҩы гәахәарыла ргьама рбон аԥсуа ҩқәа, иара убас ажьаӷьуатка. Италиа ауааԥсыра иазҿлымҳан иазҵаауан Аԥсны, еилыркаауан уи ахьыҟоу, араҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аинформациа аларҵәаразы аԥсуа делегациа ахаҭарнакцәа Италиаҟа иргаз абуклетқәа зегь аамҭа кьаҿк иалагӡаны инҵәеит, ауааԥсыра урҭ ҩба-ҩбала иргон. В данном направлении для нас, на самом деле, негативный результат и положительный результат имеют одинаково важное значение, потому что таким образом мы пробиваем вот эту стену, выстроенную политикой Грузии, и доносим до европейской общественности информацию об Абхазии, информацию о нас. Аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаахәҭра аглыхратә палатеи абжьаратәи имаҷу абизнеси рзы Италиатәи амилаҭтә конфедерациеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра нап аҵаҩын. Сентиабр 16 рзы Альтамур ақалақь аҿы Европа Абхазиа ҳәа хьӡыс измоу ассоциациа аиҿкааҩцәа реизара мҩаԥысит. Аԥсны аганахьала уаҟа иқәгылеит адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниеи адәныҟатәи аусқәа рминистрра аинформациа аҟәша анапхгаҩы Ҭенгиз Ҭарбеи. Ари аизара анаҩс ақалақь Матера аҟны имҩаԥысыз аиԥылараҿы ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Геннади Гагулиеи ақалақь Матера ахада Анджело Тартарелли анаҩстәи русеицура азҵаара аганқәа зегьы ирылацәажәеит. Столь значительное мероприятие, как данная выставка, нами ещё не проводилось. И вот, как правильно было сказано, совместными усилиями мы постарались оказать ту информационную поддержку нашим предпринимателям, что такое Абхазия и что это не та страна, о которой пишут грузины, это совершенно другая страна. Ҳәара аҭахума, ари ацәыргақәҵа аԥсуаа шалахәхоз заҳаз Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа ирылшо зегь шыҟарҵоз уи аԥырхагахарц азы. Ауадаҩрақәа шыҟазгьы, Италиатәи ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа ҿыӷәӷәала ирҳәеит Аԥснытәи аделегациа аусмҩаԥгатә ишалахәхо. Ус иагьыҟаҵан. Апресс-конференциа ахыркәшаҩ иҭабуп ҳәа раҳәан ацәыргақәҵа алахәхареи аусутә еиԥыларақәа рымҩаԥгареи рҿы ацхыраара ҟазҵаз зегьы. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхын иауз ақәыршҩы иахҟьаны аҩада Ешыра ибгаз амҩа аиҭашьақәыргылара иалагеит. Уи аус рнапы алакуп Аԥсны ргылара аспециалистцәа, ахылаԥшра анаҭоит Аԥсны амҩа аусбарҭа. Аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа аԥара рзоунажьит акапиталтә ргыларазы аусбарҭа. 114 метра рҟынӡа ҩ-ҭыԥк рҿы ииуль 11 рзтәи амшцәгьа иахҟьаны ареспублика атрасса Ԥсоу-Егры 96-тәи акилометр аҿы ибгаз амҩа аҭарҭәара иалагеит. Раԥхьаӡа иаздырхиеит ашьаҟақәа ахьыҵарҵо аҭыԥқәа, анаҩс 5 метрак иҟоу аҭӡамц харгалоит. Уажәы асваи подготовка ҟаҳҵоит, асваиқәақәа ҳарсоит. Абра 57 метров ыҟоуп. Подпорная стенка ҟаҳҵоит, арматурный каркас, ростверк, ну, ишаҭаху убас зегьы ҟаҳҵоит. Абри амҩаҿы, ашьҭагылаҿы 10-ҩык ауаа сымоуп, макьана иҳазхоит. Аԥхьа ишьҭоу аусқәа асваи аисраҿы уброуп хәҷык аҩадас иҳамоу. Иазгәаҭатәуп ара амашьынақәа реиҩысра маншәалахарц азы амҩа шырҭбаау метрак. Аԥсны ргылара ахаҭарнак иажәақәа рыла, амҩа аиҭашьақәыргылара хыркәшахоит ҩымз рыла. Амра Амҷыԥҳа, Елдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысит Аԥсны акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳаи Урыстәыла акультуратә ҭынха ҳәынҭқарратә хьчара адепартамент аиҳабы Владимир Цветнови реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә министррақәа русеицура азҵаатәқәа. Тема хадас иҟан Аԥсни Урыстәылеи 2016 шықәсазтәи ркультуратә сезон, аплан, аҭоурыхтә культуратә баҟақәа ралаҵара. Иара убас иазырыӡбеит уи аҳәаақәа ирҭагӡаны анаука-практикатә конференциақәа рымҩаԥгара, акадрқәа рзы аԥышәеимдара уҳәа жәпакы азҵаатәқәа. Сентиабр 24 атәыла аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Кәырбан ныҳәа сентиабр 24 амш иахьақәшәаз инамадан. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҿы иахьа иаатит Кавказ ажәларқәа рнапкымҭа аазырԥшуа ацәыргақәҵа. Уи еиднакылоит 19-тәи ашәышықәса иагәылганы иааго аекспонатқәа 150. Аҭааҩ араҟа ибарц илшоит аԥсуа ажәытәтәи ишәҵатәы еиԥш еиуеиԥшым ахәыдхаҵақәа, анапхаҵақәа, аҳәса рыхцәырхиагақәа. Ацәыргақәҵа иаҭааит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәагьы. Урҭ аекспонатқәа рахь азҿлымҳара ду аадырԥшит. Агәаҳәара змоу зегьы ари аекспозициа иаҭаарц рылшоит иааиуа амчыбжь нҵәаанӡа. Иазгәаҭатәуп ашәахьарнахыс ацәыргақәҵа авторцәа амастер-классқәа рымҩаԥгара ргәы ишҭоу. Урҭ ирызҿлымҳау ирзеиҭарҳәалоит, иддырбалоит аекспонатқәа рыҟаҵашьа, аус рыдулашьа. Ари Ҭырқәтәылантәи уа еиҿкаауп, ҳара аԥсуа-адыга диаспорала еиҿкааны ирымоуп. Афонд акультуреи аҭҵаарадырраҭеи Шамиль ахьӡуп иара. Убри иҭагӡаны, нас ҳарҭ ианҳарҳәа, аҳәара анҳарҭа, убри убас ацәыргақәҵақәа ҳамоуп, иҟалозар, ааԥхьара ҳашәҭар ҳнеиуеит ҳәа. Ари заҳаз, нас ҳарҭгьы аетнологиа ҟәшаҿы аус зуеит, саргьы аинтерес сыман, убри азыҳәан дара русумҭақәа збахьан, убри даараӡа исҭаххеит абри ҳмузеи аҿы иааны идҳарбарц. Ну, ари иаразнакала иҟалаз аус акәӡам. Ари ацәажәарақәа хымз инреиҳаны аилацәажәарақәа ҳаман, избанзар, нас абызшәалагьы хәыҷык, нас, иаҭахуп, убри аҟынтә аҭарџьман ҟаҵаны, нас апереводқәа ҟаҵаны ҳаицәажәо, убарҭ зегьы еиқәыршәан, амузеи иагеит хаҭала ааԥхьара, ааԥхьара ҟаҵаны ауп ишаа. Убри изакәытә цәыргақәҵа ҳәа шәҵаауазар, ацәыргақәҵа ара иҟоуп иҿыцны атехника, иаҳцәыӡқәоз аелементқәа еиҭа ишьақәыргыло. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр иахьеи уаҵәи Москва Эткатеро атеатр асценаҿ рықәгылара азгәаҭоуп. Москватәи ахәаԥшҩы идыргалоит Ердман ипиесала «Аҿшьҩы», иара убас Островски ипиесала иаапку «Аԥарақәа». Арҭ аспектакльқәа раԥхьаӡа акәны Москватәи ахәаԥшыҩцәа идырбахоит. Агастрольқәа мҩаԥысуеит Аԥсны акультура аминистрреи Урыстәыла акультура аминистрреи рыцхыраарала. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер. Апоезиа ҟәшаҿы «Алашара» иануп апоет Рауль Лашәриа диижьҭеи 70 шықәса аҵра инадҳәаланы апоет иҭынхаз, уаанӡа кьыԥхь зымбац ажәеинраалақәа. Иара убас икьыԥхьуп Илиа Лашәриа, Анатоли Лагәлааи, Дмитри Габелиеи, Аполлон Шьынқәбеи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы аԥхьаҩ иԥылоит Владимир Басариеи, Валери Касланӡиеи, Аполлон Думааи, Асҭамыр Кәарҷиеи рҩымҭақәа. Акритика аҟәшаҿы Руслан Қапбеи, Валентин Коӷониеи ркритикатә статиақәа. Ажурнал иануп иара убасгьы Сарион Ҭаркьыли, Зарина Ҟаныҟәеи, Дифа Габниаԥҳаи, Џьон Смыри, Елеонора Коӷониаԥҳаи, Нона Џьынџьалԥҳаи уҳәа убас ирацәаҩны рырҿиамҭақәа. Ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа зегьы рахь инагахоит. Ихыркәшахеит 22-тәи ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат. Аҵыхәтәантәи аиндаҭлараҟны еиԥылеит Гәылрыԥшьааи Афонааи ркомандақәа. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Џьамал Гәыбаз иажәақәа рыла, атурнир аԥҟаррақәа зегьы инарықәыршәан ишымҩаԥысыз. Насгьы иазгәеиҭеит аҩ-командакгьы атурнир аҿы алҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз. Актәи аиқәшара алагамҭа анаҩс 15-тәи аминуҭ азы Гәылрыԥшьаа рымба ампыл ҭаиршәит Армен Капикиан. Аҩбатәи аиқәшара аҿы аҩ-командакгьы иҵаруа жәыларақәа аԥырҵон, аха ахәмарра алҵшәа азыԥсахуамызт. Аҵыхәтәаны Афонаа рыхәмарҩцәа инеишьҭаргыланы ҩ-мпылк амба иҭадыршәит. Афонтәи акоманда актәи ампыл азаазгаз Арсен Капикиан иҭабуп ҳәа раиҳәоит ркоманда абзиабаҩцәа ирырҭо адоуҳатә цхырааразы. Уи даара умч иацнаҵоит, иҳәеит иара. Аиԥылара хыркәшахеит 3:0 ҳәа Афонтәи акоманда аиааирала. Иазгәаҭатәуп урҭ уажәшьҭа ҩынтәны Аԥсны ашьапылампыл ишачемпионцәоу. Абасала, 2015-тәи ашықәсаз Аԥсны ашьапылампыл ачемпионат аҿы аиааира згаз Афонтәи акоманда иашьҭанеиуеит Аҟәатәи Нарҭ, анаҩс Гәдоуҭатәи Риҵа. Афонтәи акоманда азыҟаҵаҩ Џьума Кәарацхелиа иҳәеит, иарбан цәаныррақәоу инаҭаз иахьатәи ахәмарра. Даараӡа абра ауаа иааиз, аболельщикацәа рызегь иааиз ҭабуп ҳәа расҳәоит. Афона ақалақь иахьа ампыл ҳахазу рызегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Бзиарақәа шәықәшәааит, ҭабуп даараӡа. Уахатәи адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Иаашәышьҭла шәзызҿлымҳау, зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо иаҳлырдыруеит Афина Жьеиԥҳа. Бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп. Аԥсшьара мшқәа рзы шәнапы злашәкуа аусқәа қәҿиарала имҩасааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауа ала, арҭ амшқәа рзы анырра анаҭоит Аладантәи иаауа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Асабшеи амҽышеи аамҭа-аамҭала ишәшьуеит, ажәакала, ақәа леиӡом, амш бзиахоит. Аҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ихалоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 5-8 метр, 12 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, Лаҭа уахынла 16, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 18, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәшәақәа рыда, Очамчыра уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа инаӡоит. Пицунда уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит аҳауатә лашәшәақәа рыда, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 31 градус, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара ԥсыҽуп. Ажәлар разгәаҭарақәа. Ашышкамсқәа еизаны ижәбозар, иааиуа амшқәа рзы ақәа леиӡом. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит аманшәалара. Иахьатәила сара абзиараз ҳәа шәасҳәеит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.